C'era una volta, ma è così che iniziano alcune favole, no? E la nostra è una favola rappresentata da un gruppo di genitori che si è messa in gioco per regalare un sorriso a chi è meno fortunato. Il nostro obiettivo è stato quello di aggiungere un mattone alla grande colonna della solidarietà. Questo ha riempito i nostri cuori pieni di gioia. Stasera assisteremo alla commedia Arezzo 29 in Giocare a fare gli attori, ecco perché ci definiamo i generatori. Il popolo deve fare il suo dovere, si deve unire e rivendicare il diritto alla salute. Permesso? Uè, vabbè, accomoda. Posso entrare? Lo scarito? Ma dove si ma? Ecco fatto, ce l'ha già detto. E mica risposta. Ma dove si fine? Ma come ti sei combinata? Te mi sei scappato vero? Mi lega. E la pace della famiglia, non dimmi più cose. Ma lo chiama faccia sociale. E che sa musica? Mamma! Guarda, che lo penso! Preghiere non fanno mai giorno, ma preghiere si fanno sentire. E sta raggio che tengo in cuore, esce fuori forte assai, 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 fino a soffrire. Uffa, a me riesci scaldata, non mi piace, non mi piace, non mi piace. Uè, non pensi, sto qua, che non mando di che so, ne avrà ragione. Va bene, va. Osce! Ma non l'ho fatto bello, osce! Allora, no, io da qua la penso, che nella casca io lo getto là. Anche lui non voglio, noi. Lo faccio presidente dei. manicomio associato! No, no, no! E poi facete venire insieme, Ah sì? E certo! Ha una coppia sporcaccione! Non può essere, scusa! E l'autista che fa? Teneva la cannella! Può essere! Ma chi sempre? Si qua sempre! Come una cosa Se avete anima e cuore, Facite quello che ci vuole! Umano! bravo! Umano! La città calma! E perché no? Perché non ho avuto il tempo di consultare un'agenzia di viaggio. A Napoli, a Grecia, alle isole Eolie. A sacra roda in mano! Corazzato! O scuttasse e coscia! Non prendesse con la camminata! Quando ero bella, ma mi tanto la vita mi tua! Quando si devo dentro ho visto, tutte quante una correvano a Trieste! Nasolin cilindrato anticorettico. Chi sei più facile che io? Naso cilindrato di Lorenzo. Ma ci vorrei a lui, dottore? A me. Ma ci vorrei a te? Ma ci vorrebbe tutte e due! Non avete capito niente. E no! E non si fa! È cucù! Ma allora è uguale. La verità? La verità è che sono uno che si è trovato i bambini per in casa e in salute. Ah, non ho capito tutto. Una, quello che non può allora nasce, ma le spie sono fatte dei ignoranti, tre cose non si possono nascondere. Addossa ogni panzolare, Quando le donne ci rende un po', o buon marito, papà cambia. mangiano nella mezzanotte, Ricetto scarafo, allora mangiano quattro, mangiano sì, e a letto stretto, tocca da me. E va bene, dice Certo, quando vorretta figlia sola, mamma e a papà. Ma non smesso di sparare! Chi lo spara? Io sento quando spara, via! Nessuno, è una roba di me! Dice che il bucato vostro non è cosa! Oh, non è rosso. Ma che lavaggio? Ma la ragione, tanto si fa ragione! Ma che so, ma che so! 39, 15, 1, 7, 7, 8, 8, e 15, 50! Ma che so! 1, 15! Ma sono tantelle! Tutta assieme avrà un buon rato! Pappo! Figlietta! Buona signor mamma che la puzzula in la mano! La mamma sta in Africa! Ehi! È una zoccola africana! No, no, aspetta, certe cose si parla a porta chiusa. Sì, ma voi che vi credete? Gli americani erano i san passati, il che vuol dire che va non sta più. Ma voi che vi credete così? 5 milioni si danno, 5. Sì? Daniele Salvatore. Da che mi si spiega. Ah, ho capito. È il sangue, Salvatore, capisci? È il sangue. Ah! Cantare! Ma tu, oh sangue, quanto opinioni! Ah! Ehi, non lo sapevi? È da mamma! Datemi beccando tutte e due, Figlio! È figlia mia! Andiamo te! Ma no! E ti metti l'amore! Sta bene con... Forse è giusto. Datemi la chiave. Lo sente Cicchino, lo sente al papà. Ma mo non lo sa che mi è diventata una volta pure. Guarda faticata, fatica sa. A da sulla sette cammise mi sa accattare una mutanda. A correre Sorrentino. E come corri più? Ne si muta una giornata, ma non va sotto! Sta a vedere il mio paese, ah? Te, e casa, e t'accende figli. E nessuno sa niente, e nessuno può fare niente. E allora tu disperato, che fai? Che fai? Che faccio? Io divento pazzo. Io e Cicca faccio una rivoluzione. Bravo, ignorante, hai visto come l'hai capito? Eh già, e vedo tutti che sta gente, hanno perso il cervello e stanno cominciando a fare rivoluzione. Andiamo dicendo pure noi. Andiamo a fare.